Trump akuti nzochititsa manyazi kwambiri. It is total disgrace. How nzochititsa manyazi kwambiri kuti 20G summit ikachitikire ku South Africa. Nanga 20G summit ndi chani, nanga imatani zonse zimenemo. Takulandulani pa Malawi Cameras YouTube channel pamene timakambirana nkhani zosiyana-siyana za dziko lonse lapansi. Yeah, so kuli summit ku South Africa mu Johannesburg. Imene ndithu summit ndi ya G20 summit. Imene ndithu Trump kabauti administration yake amenela kuti afike ku Johannesburg. Iwo kuwapanga meeting imeneyi ya G20. G20 ndi maiko pali maiko ena yakwana 19. Kuphatikizapo European Union, African Union, ndi maiko akaphatikiza amangwa 21. Amango yenga 21. Kama actually ndi maiko kwana 19 choncho. Maiko amene at least GDP yao ili bwino. Gross product kudama jani GDP. Gross domestic product GDP. GDP ndi measure shidajimina amayezera kuti dzikoli ndilotukuka kapena ayi. GDP ndi amatenga maiko amene wawa ndikuaphatikiza ndikuona kuti at least akhale kuti pa 85% kuti ndiotukuka than the rest of the countries. So maiko amene GDP yawo ili bwino at least amakhala pamodzi, amasankha dziko amakakhala pamodzi ndikumakambirana kuti kodi tipange bwanji. Ndi GDP ya ku South Africa ili bwino. For South Africa ili gulu limodzi la maiko amene at least imachita bwino. Ndi mu GDP akafuna kuyang'ana dziko kuti dziko ilili likuchita bwanji, amayang'anamo zinthu zokwana fulo. Kuti pakana aone kuti GDP ndiyo tani mene momo. Kuti dziko likhoza kutengedwa ngati ndilotukuka labwinobwino muli consumption mene momo. Muli kuti pa family anthu pa nyumba pawo amadya bwanji, amayang'ana zimene zozo. Number 2, amangana government expenditure, kapena spending. Boma limapanga spend bwanji zinthu zake. Nanga amazangana so investment. Ma business muzikomo, investment muzikomo imeenda bwanji. Then chomalizira amazangana kunena kuti kodi ma exports minus imports. Kodi exports imeenda bwanji, minimum amatulusa mu zinthu zotani. Right? So zinthu follow zimene zizi. Ndi zimene GDP imapanga kale. GDP imayang'ana kuti okay, kodi boma likuendesa bwanji zinthu, akumatumiza zinthu kunja motani, anthu manyumba kumadya bwanji, mnanga ma business zimene akuyenda bwanji. 4 things. GDP consists on 4 things. Ndeno zinthu zimene zizakaziyang'ana bwinobwino akana zoti zikutheka mudzikola kuti izi ndi anthu wa GDP yawo libwino kwambiri. Gross product GDP, gross domestic product. Ndi imene akayiona kuti GDP imene libwino basi tu ndi kuti iweyo mukhala mgulu la maiko uchita bwino amene mutha kukhala pa table imodzi ndi maiko ena ndikumakambirana za dziko kuti nzotani. Ndi anyway GDP imene yakhala kuchitika ma summit yawo, ma meeting yawo akhala kuchitika maiko siyana uku. Komano this time 2025 you know mu November womono ndakuti ikuyenera kuchitika mu Johannesburg. Komano Donald Trump akunena kuti inaumwe kusini ngapiteko. Komanso South Africa mwijose gulu lama G20. Timakamba G20 maiko achirimana naja kuti maiko amene asankhidwa kuti awo ochita bwino akhozokhala pansi kumakambirana za economy ya dziko la Malawi. Dziko lonse lapansi. Ndi Donald Trump akuti kumene kwa ndipo sindingapite konso mene koko. Tizapanga yathu ikasachitika kwathu konkuno ku America konkuno next year.
ukoko sakufuna kupitako ku South Africa ko sakufuna tiye kupitako ati ndiposa palibe so ndi mmodzi yemwe amene adzapita kumene ku South Africa ko South Africa yo ndiye ukape ndi apereka chitufuko eno kuti ali dziko limene limapha ma-Afrikaners anthu akulanda malo awo mopanda malamulo anthu amene yemakuti zambiri zongoyankhula zoti zabodza zija zoti iyeyo akudziwanso kunena kuti nkhani isoicha inali yabodza imene Elon Musk ndi amene amamuuza zinthu zabodza Trump uyo kuti akulu ku South Africa azungu akuphedwa and pa nthawi imene iyeyo Donald Trump anayambana ndi Elon Musk Donald Trump anazalemba pa Twitter pake kuti there is no genocide in South Africa senzo kuti wani amamunena kuti ayoro unkana amatozija zoti ku South Africa ku genocide so Trump yakudziwa kuti genocide akunamizilazi nzabodza kuyambira kale right analemba yekha pa Twitter koma kufunsa ndiloti why Donald Trump safuna kupita ku South Africa South Africa imapanga zake especially South Africa ili ndi zinthu zingapa zimene simapanga comply simaenda limodzi ndi America chinthu choyambirira pa nkhani yokhuzana ndi Palestine nkhani imene South Africa imachita kunena mokweza kuti ifeyo akuluakulu eti zimene mupanga china Netanyahu nzaukape ndipo South Africa ndi dziko limodzi limene linavotera kuti Netanyahu amangidwe right kuli vote ya South Africa kuti Netanyahu amangidwe chifukwa cho anakupanga anapanga commit crimes ochuluka genocide atrocities ku dziko la Gaza ndi iwowa sama nyumwaso napa nkhani imene sama nyumwa amanyino ndi yayi ifeyo makamaka awawa completely amangidwe right okay that's the first thing number 2 pompanova ma generals makomanda asilikali ananyamuka anapita ku Iran pacha kumene makambirana zinosiyana kumene koko right zimene America zinawanyasa kwambiri kwaopsa kuti njifana mupanga zinthu zimenezi 2% ma sanctions 2% ma tariffs 2% makuti komabe despite ingakhala kuti zonsezi kuchitika ku dziko la South Africa koma South Africa siku agwalirabe sikuweramabe pa zimene pa ma choices awo amene imapanga imauzabe kuti ife tungopanga basi ananyamuka uyu mandano uyu Cyril Ramaphosa anapita ku America mwe kuja ku at least wakakamba naye bwino akulu izizi makuti zithu zina zimene amaona semba chapo siza ku South Africa zone samanda atali ambiri kuti anthu akuphedwa makuti siza ku South Africa ndiza ku Congo koma still zinadziwika afterwards koma still na Trump safuna kusintha maganizo awo afuna kuifinya ndithu South Africa kuti nayo ikhale ngati kuti ndi makape so apa zikungone silatu Trump one silatu wekha kone zoti ndi munthu watsankho kwambiri komanso ndowaonera anthu ena pansi and wachita kuonekerato timadziwa kale kuona papasi like is just exposing himself akuzondisa yekha basi kuti guys inetu ndizoba chonchito ine ndoposa chonchito ine ndi chitsiro chonchito iweyo sungapita ku South Africa kukambirana kubani ati chifukwa cha malo basi kungokhala ndi tsankho basi futi G20 summit yokachitika ku South Africa ndi yes araniko sapita ndi actually umuntu mene amaonera komanso sizachitendo poyamba penipeni like ananyuza dziko la South Africa kuti
sana namkhule English abwino anatukwana. So ndizinto ati zose zili marecord, zose zili marecord nde nkhani ndimeneyo G20 summit a Trump akuti sapita nawo kumene koko basi iwo afuna pange sapita basi sapita azapita kwawo. So zimakhala bwino zikatero kuti nawo South Africa adzabwezeso moto kuti ifere kumene kusitipita kwanuko kwa America kwanuko buleke zichitikira kwina tidzapitako. Yeah, si ndimeze kukhalira guys ndio so nkhani ndimeneyo. Thank you so much. Malawi cameras kama Trump nayenso ndo mutu.